Tere! Mina olen siis Mari-Liis ja esiteks tahaksin lihtsalt seletada, mis see skvattimine on. Et see toob kokku tühjad mahajätud majad, mida te kindlasti olete ise linnapildis märganud, ning inimesed, kes tahavad nendega midagi peale hakata, ei taha, et nad enam mahajätud oleksid ja tühjad ja tahavad nad uuesti elule tuua. Skvatitakse üle maailma erinevatel põhjustel. Peamiselt on vajadus odava elukoha järgi ja see ei tähenda ainult, et skvatter skvatiks endale elukohta, vaid on ka selliseid maju, kus skvatterid skvativad lihtsalt kogukonna vaesematele inimestele elukohti. Siis skvatitakse selleks, et luua igasuguseid kultuurikeskuseid, kus on erinevad galeriid, ateljeed, kontserdikohad, baarid, töökojad, mida iganes kellelgi pähe tuleb. Siis skvatitakse selleks, et päästa ajaloolise või arhitektuurilise väärtusega maju. Selleks on näiteks ka siis Anna Haava 7 ja 7 A-majad. Või siis skvatitakse selleks, et päästa lammutamisest mingeid maju, et uute majade pealehitamine linna ei oleks nii pidev ja kasvav, et ei ehitataks uusi maju vanamaja haavale. Ja skvatitakse ka poliitilistel põhjustel, selleks, et rohujuure tasandit elavdada, luua sotsiaalkeskuseid ja lihtsalt levitada seda skvatimise ideed. Aga ei skvatita ainult hooneid, vaid ka lihtsalt tühjasid krunte ja nendest luuakse näiteks kogukonna aedu, et endale süüa kasvatada. Skvatimine on väga-väga lai mõiste, kui mina räägin sellest, siis ma kunagi ei taha mõelda selle tegevuse peale, mis pigem kahjustab maju ja mis on isekas ja ajutine. Näiteks kui keegi murrab maja sisse ja teeb põrandele lõkke hoolimata sellest, mis majast hiljem saab. Samuti ei ole skvatimine see, kui korteriomanik läheb paariks nädalaks puhkusele ja koju tulles avastab, et keegi seal ees elab või siis läheb lihtsalt mõneks ajaks poodi. See ei ole skvatimine, see on lihtsalt vist sisse murdmine. Skvatimine on vahend, ta on protsess, ta ei ole eesmärk. Ta on kirev sotsiaalne nähtus, mis hägustab eetilisi ja juriidilisi piire. Skvatimine kompab eraomandi mõistet. Kas inimene, kellel on vara, krunt, kes ei hoolitse selle eest, ei ole seal 10-20 aastat käinud, või lihtsalt ei saa selle hoonega hakkama, kas temal on õigus omanikustaatusele. Kui meil on nii palju tühjasid elamiskõlbuliku pindu, siis miks on meil endiselt nii palju koduta inimesi? Kui linn on meie kõigi kujundada, meie ühine keskkond, siis miks me ei võiks võtta tühjad majad oma kätesse? Ja kuidas see mõjutab naabruskonda, kui nende tänaval on kas tondilus või järsku skvat. Kui mina ja minu sõbrad 2010. aasta lõpul hakkasime veeretama selle Anna Haava 7 maja skvatimist, siis meil vormus kolme eesmärki. Esiteks tõstatada Eestis ja Tartus see mahajäetud majade probleem. Et näidata, et ka Eestis on selline asi võimalik nagu skvatimine kui ühe lahendusena nendele pindadele. Siis teiseks tahtsime luua maja teisele ja kolmandale korrusele eluruumid neile, kes seda vajavad, ning esimesel korrusele luua avatud kultuuri- ja kogukonnakeskus, kus oleks siis taaskasutusel põhinev tasuta asjade pood ja alternatiivne raamatukogu. Iga maja, iga skvati südameks on inimesed. Nemad annavad sellele majale oma näo, oma oleku. Ka Anna Haava 7 elavnes siis, kui esimesed inimesed külmad rõtsides sinna sisse kolisid ja otsustasid selle elama hakata. See on üsnagi motivatsiooni küsimus, kas remontida mingisugust ruumi selleks, et luua endale kodu või teha seda lihtsalt hobikorras, kuid ma ei tahaks tõmmata väga selget piiri elanike ja mitte elanike vahele, sest et
kodutunne tekib ka niisama. Tean seda näiteks omast käest, ma ei ole seal majas päriselt kunagi elanud. Meil on 3 aasta jooksul seal majas elanud pikemat ja lühemat aega, kas siis aasta või paar nädalat, paar kuud, ligi 30 inimest. Ja hästi palju hoiukasse, vahepeal tundus, et terve maja on kasse täis, koeri, üks papagoi oli, rotte on olnud, nii et see on kodu olnud päris paljudele olenditele. Enamasti on inimesed, kes seal elavad, neile kas meeldib see kommuuni elu, see kogukonna tunne, kus sa tead, et sa ei ole kunagi üksi, kus sul on inimesed ümber, kes moodustavad su perekonna, kuigi nad ei ole su pereperekond. Või siis neil ei ole Tartus elamiseks lihtsalt muud võimalust, et kas vanemad elavad kuskil väga-väga kaugel Eesti äärtes või siis on rahaga kitsas, või siis ei leita kinnisvaraturud sobivat kohta või ei taheta õppimise kõrvalt töötada. Kui Eesti Vabariigi põhiseadus ütleb, et kodu on puutumatu, siis mida peaksid tegema need inimesed, kellel ei ole kodu? Ja minu meelest squattimine täidabki selle tühimiku, selle tegemata töö. Aga kas see on riigi tegemata töö või kohaliku omavalitsuse? Kui Hollandis ja Inglismaal squattimine keelustati, siis surus see seaduse muudatus nurka eelkõige need inimesed, kes olid kõige nõrgemad, kõige vaesemad ühiskonnas, kuigi neid peaks tegelikult ju abistama. See, et inimesed elavad squatis, ei tähenda, et see oleks niisama tasuta elukoht, kus üüri ei pea maksma. Iga inimene panustab maja heaolu nimel oma südametunnistuse järgi. Ja siin ongi selle eraomandi mõiste kompamine, et kas inimene, kes laseb majal laguneda, on rohkem õigustel tegutseda selles kohas või neil, kes seal igapäevaselt elavad ja tööd teevad. Meie kogukond on kaootiline, seal on hästi suur kaadrivoolavus, sest inimestele meeldib sageli väga palju reisida. Nad teevad nii-öelda välispraktikat. Ja need inimesed, kes meil on, on hästi-hästi erinevad. Ma nüüd siin ei taha rääkida subkultuuridest, vaid pigem erinevatest maailmavaadetest, mis mõnikord ka on lausa vastuolulised. Kuigi need vastuolud ei mängi suurt rolli, kui teineteisega arvestatakse ja kui on olemas ühised eesmärgid. Samas tekivad probleemid siis, kui juttu on näiteks squatti tulevikust, mida mõned inimesed ei pea oluliseks, või kui ühe inimese vabadus hakkab teise oma piirama, või kui lihtsalt pole suhtlemist ja see pidurdub. Meil on hästi oluline konsensuse saavutamine, aga see pole alati lihtne. Selle jaoks peab palju suhtlema ja see võtab aega. Aga oluline on see sellepärast, et iga skotteri esmane ülesanne on siiski see hoone korruda teha ja seda saab teha efektiivselt ainult ühes koos. Aga seal traditsiooniliselt ei ole seda järelvalvet, seal ei ole reguleeritud töölepinguid. Et inimesed saavad lihtsalt kokku ja koostöö sujumiseks ongi hästi oluline konsensus. Meie kogukonnas õpime ka alles tegelikult, kuidas arutleda, kuidas teineteisega arvestada ja kuidas otsustele jõuda, et meil ei ole veel päris sobivat mehhanismi välja töötatud. 3 aasta jooksul on meie kogukond kasvanud, kahanenud, muutunud ja arenenud. Kui keegi kunagi paluks mul seda kirjeldada, milline meie kogukond välja näeb, siis ma mõtlen alati sibula peale, millel on mitmed kihid üksteise sees. Et see keskmine kiht, seal asuvad kõige aktiivsemad inimesed, need, kes iga päev teevad midagi selle maja ja kogukonna heaks. Nemad on see keskmine roheline kasv, mis sibulast välja tuleb. Aga sibul ei ole ainult see keskmine kasv ja seal ümber on teised erinevad kihid. Näiteks järgmises kihis on vähem initsiatiivikad inimesed, kuid kes panustavad siiski, käivad külas või lihtsalt elavad seal. Ja niimoodi moodustavad 3., 4., 5. kihid, kuni nendeni välja,
kellega ma ei ole kunagi kohtunud, kes on vaid kuskil artikli all internetis kommenteerinud, kuidas ma pole seal majas kunagi käinud, kuid ma toetan neid inimesi ja nende ettevõtmisi. Et sellised hetked on päris toredad. Aga kuigi need inimesed liiguvad nende kihtide vahel ja nad ei ole nagu selged, nad on hästi hägustunud piiridega, siis moodustab see ikkagi tervikliku kogukonna sibula. Ühel kesksel kohal meie majas on DIY-kultuur, ehk siis isetegemine. See hõlmab praktilisi asju, nagu asjade ümberehitamine, taaskasutus, leiutamine, kuidas midagi teha, endale juurikate toiduks kasvatamist või siis koduveini testimist. Ja näiteks ka päikesepaneelidega endale elektritootmist. Lisaks praktilistele tegevustele on seal hästi oluline mõtteviis, mis sisaldab endas õpimomenti, autonoomsust ja jätkusuutlikkust. Minu jaoks on see maja olnud alati kui katseklaas, kus ma saan iga hetk erinevaid tegevusi ümber mõtestada ja küsimuse alla seada seda, mis on juba järele proovitud. Et näiteks üks asi, mis meie naabritele pole kunagi meeldinud, on see, kuidas me naadiga võitleme kõrvalaias. Et me panime hästi palju katteid maha, mis nende arust oli nagu prügi, aga me lihtsalt arvasime, et see on uus ja võib-olla efektiivne moodus, kuidas umbruhust jagu saada. Ja see sama ümbermõtestamine toimub suhtluses ka. Meie kogukond, seal ei ole hierarhiat, see töötab horisontaalselt. Ja selline asi tuleb välja näiteks ülesannete jagamisel, et me ei oota kedagi, kes tuleks ja käsiks, mida teha, et me lepime selle oma vahele kokku ja jagame ülesandeid. Kuigi see ei ole alati väga lihtne, sest kes tahaks endale kohustusi võtta ja vastutada millegi eest. Pealegi võivad need kohustused muutuda tüütuks ja üheülbaliseks. Aga siin tulebki mängu see tegevuse ümber mõtestamine. Kui miski lihtsalt järjest ja uuesti ei tööta, siis ei ole lahendus see, kui sa paned silma kinni ja kõnnid lihtsalt edasi, kannatad ära. Tuleb leida uus lähenemisnurk, suhelda oma kaaslastega ja astuda rajalt kõrvale, kui vaja. Minu arust selles peitubki meie maja areng ja selle tugevus. See maja on nagu riste või kohtumispunkt erinevatele inimestele ja erinevatele liikumistele. Ma olen alati mõelnud, et me moodustame nagu teataval määral ämbliku võrgu, kui me oleme osa erinevatest teistest kogukondadest. Ja igal inimesel on sinna midagi anda ja ma loodan, et see maja annab neile midagi vastu ka. Inimesed panustavad kas oskuste, töökäte, aja, energia või lihtsalt heade mõtete ja toredate soovidega. Aga kõige ägedam on see, kui toimub plahvatus inimeste mõtete jagamisel. Ühesõnaga, kõige ägedam on see, kui toimub inimeste mõtete jagamisel teatud plahvatus. Mulle endale hullult meeldib, kui ma käin välja ühe idee alge ja tänu teistele hakkab see üha vormuma ja edasi arendama, kuni jõuab ühise teostuseni. Ja seal majas on hästi palju mänguruumi ja majast väljapoole ka. Lisaks toimub pidev kohaleidmine Tartu kultuurimaastikul. Et kui suurenenud toetus ja sõprade ring aastatega, siis me näeme, et see positiivsuse peale hakkamine on jõudnud ka majast väljaspoole. Mul on hullult hea meel, kui vajalikuks on see vaba pood osutunud või kui palju ma olen naabruskonna inimestega tutvunud ja ma tean, mis on nende mõtted. Või siis kui kogukondlikel õhtusöökidel läheb väga põnevaks aruteluks, mis kestab tunde ja tunde mõnikord. Või siis näiteks, kui keegi tuleb jalgrataste parandamise töötuppa ja saab väga rõõmsaks, sest on oma ökoraketi kohta midagi uut teada saanud. Ja mulle meeldiks, kui Tartus oleks rohkem selliseid maju. Ma olen kuulnud, et Tartus on umbes 40 tühja maja. Kui mõelda sellele, siis seda ei tundugi esialgu väga palju, aga teiselt oleks see nagu terve tänava täis. Ja igal
hõivatud majal on oma lugu. Miks maja on hüljatud? Mis inimesed sinna tulid ja selle üle võtsid? Kuidas ümbruskond neid vastu võttis? Kuidas reageeris omanik? Ja mis arvasid ametnikud? Samas nende erinevate lugudega moodustavad skvatid ülemaailmse liikumise, mis jagab kogemust ja toetust ja solidaarsust siis, kui ähvardab mõnda skvati näiteks väljaviskumine või mõni muu konflikt. Kuna ma ei ole eriti reisetüüpi inimene, siis see on väga hea, sest et skvat on nagu võlusõna, mis aitab inimestele õige koha üles leida. Ja nii me oleme aastate jooksul majutunud küll kümneid ja kümneid seljakoti rändureid ja tuuritavaid muusikuid ja neil on igal ühel enda lugu jutustada. Eestis on skvattimine kui liikumine väga lapsekingades ja väga noor. Kõik lihtsalt siin toimub palju väiksemal skaalal kui näiteks muudes suuremates linnades. Need on raske anda hinnanguid tulevikuks, mis ootab ees skvattimist Eestis. Ma ei kujuta ette, kuidas ühiskond seda ideed üldse vastu võtab, mis ta sellest arvama hakkab, kas on väga palju vastuargumente või arvatakse, et see on päris hea. Aga ma tunnen, et see liikumine sammub maja-majahaaval aina edasi. Näiteks üheks esimeseks sammuks oli 6 aastat tagasi Tallinnas tegutsenud poolavalik skvat Volk. See oli Hallivanamehe tänaval otse politseimajast üle tee. Aga see pidas täitsa 2 aastat vastu, kuni selleni, et nüüd on selle asemel parkla. Väga ilus parkla. Aga ma ei karda väga, et sama saatus ootab ees Anna Haava tänava maju, sest et seal on üks väga oluline argument, see sama ajalooline väärtus. Samas ma tahaks näha, et ka need majad, mis on tühjad ja ilma selle ametliku väärtuseta, et ka neid tuuakse uuesti elule, olgu nad siis elumajad või tehased, angaarid, õppehooned, igasugused maju on. Minu meelest skvatid kindlasti rikastavad linnapilti ja linna. Nad on kasvulavaks inimestele, nad on idanemiskohaks erinevatele ideedele olemisviisidele. Sest et kui ma mõtlen praegu maailma peale, siis ma tajun aina suuremat ja suuremat rahulolematust maailmas. Ma tunnen, et meil on vaja ühte väga suurt raputust. Ja ma arvan, et skvatid võivad olla alguseks pisikestel muutustele, mis kasvavad suuremateks laineteks või siis olla lihtsalt põnevad kohtumiskohad linnlastele. Vahet pole kumba pidi, igatahes ma arvan, et neile katseklaasidele võiks anda võimaluse, sest et kunagi ei tea, mis nendes juhtuma hakkab.